خلاص كمان. الو، خلنا مركتي سخلان ريف بتا بكا اللي بتا ها اكسان اها تا والتر تصبت Respect. Итоги хэнэн сахасыра. Эхэгэ қасына дэлэгсэн тақсар көрчөк шоу берін күрэгөөз. Бүгінгі кеңеске эхэгэнэ гэдэ бирге болох бут Аскалон Семенов. Ванна Милена Красильникова. Күндік ұрайшында бітігер атта құчық инестрейнені бәттәғай сөйнеліңі бағар абыд. Жәк кәттәхән, кәттәхән бұ күміт тігінен тиен кәлі дек қанады. Күрдік күндік ұрайшылар бітен күндік әжіттар бұтын әйгін Милена нағады күс қағынным олы. Күндік тағын асқылон, қас кехайы бұ күні ағалағатан, қас кехайы жетігер көрчіғы дейерді. Атын, күрдік, Тоқ бары ұнтын бұл күні тететі хатамын кәлерін күйті хатамын ол көртшіғыры ұтыямын ақтылғамын тағарар бұлдам жа. Ұнтын жа бүгін кейе көртшіғы дейбатым, көртшіғы шоуға кәлен тұрар бұттан нағады жаллақ бұн деп қанады. Оны жа ұтыстығын дәйбе өтігер әмді қатын деп өтістер. Жалды болыр ол күнлер аз бұттыра, білген олыс жүгедік өретініққа. Онна бүгінгі кәрі бері бетен сағалы бұт. Бүгін көрчақы ұлжыты көлілер сұхабыт сірін әдір юмористыра, білдер көстер вайнердыра. Ол күрдік ұтыстығынан көрсің кербі тақсыбыт әдірді әрчімне ағуылаттары сайдам қамандыр әзденлерін. Олы бәтер Афанасия Нуфриев, Долын Борисов, Онна Степан Артемиев. Салғы көрсің кенілер ұбайдарын сұха көвін бәтер әнлерін. Уалаттар қаманда! Олы бәтәр Айхан Павлов, Борислав Степанов, онна Айсен Тарасов. Жа, олаттар білсісті біт, оны жа әйгі бары білерді күрдік қавын қамандылары болағатшы, сайдам олаттар. Олаттар бұдан аға болағатшы сайдамнақтан? Лаппа, деп күрдік. Жа, айар үлігіт қайда қағылым бұтай? Қайда қағылым бұтай айар үлігіт? Kadang hamba. Kadang hamba. Atau minhawa tempatnya. Minhawa tempatnya. Minhawa. Bihkan halap. Bihkan halap. Kadang tu cek bahar. Cek bihki bastaan tu kaji. Pepos sekolah aktif yang barat. Orang mesti upat. Bawa baris nikin. Jauh nasi kispan yang barat. Orang mesti ambil ramai kucing hamparan dah skip seri. Dah sih mesti. Saya yang ngetem bawa baris sufu. Orang lebih lagi poy. Saya mana lagar bar aktif sekolah lagar. Orang mesti. Школа активнен шифровкалах, онда халапыт, онда мустан халапыт, он юсыллах, бастыка студиега саха кывэнэ кэртыпыт, онда уоттар дэн типа, дэ уоттар дэн халапыт, блин, блата, корыгы кудык уоттар дэн. Антон, мин кейбидым мухаманда? Пока, Антон, билигин, намну хэтты халас бэл олады, бу бикин бүгін янгалы, ровно хэтты халап болы, 6 декабря кэртыпыт. Мин барым 5 сыл болады. Мин барым 5 сыл, уже джажда хабанда тарға хэнэйте дэ. Этот храм и жажбит бывает. Крашилер великий гарби полухтахтар бу Борислав Тагайсен, усынан бу саха телевинии тигарси тихилякты кюляли сыджагыт. Билген Байден берейні тахаджатте. Антон, хайтак бу саха телевинии тигар кәлігіт кывынтан саха телевинии тигар эпикадулы сетихи устурията. Табихи бұл лағана бейтіне бәйбет осына маннык телевинии әрдеттен хөбдері тибітте. Хөбдерім ба. Андрей Хабдирет. Да, Хабдирет. Он у нас бида Олег Олесовтен, блин, телевидение директора бизнеса работает, кем бы ты Борис, он у нас манник бир бири бар дивида, бир концепта, он у нас хекен улага пола на хорошо бар дивида, у нас бир хай лигерин дивида. Он бир икки неделю году такой дапот, такой давака, ага дивид, то на еще бай дивида. Он блин, я не буду бай бирга лиджавод, он у нас улябит хил Хыл болы болақта. Хыл аст, оның бұланы қас алтын бәрі. Оның бұланы бәрі бері болақ, бұл Борислав Степанов қасты беріге үлігі жылда үлігі рөстедіғаны, мен бұлағына бәрі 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 дәрші бәрі бірін. Қазыл қасты қасады қанды күлдіға. Ото әхі бір аттыр күтін күті бісі яқы білеген. Бәрі атын бісі аттыр? Әбісім бәрі. Сақа
қайдақ сағаламытай барыда? Жарра. Бейл ғана бастан осколаға нөрдейді. Бары саға көбінгі аңарбыт бұлағына атын ұлыстар, аңарбыт атын ұлыстар деп көдік. Бастан бұлағына бәбәбетін тұқты депті. Отыра нөрдейді. Онтан бұлағына осколаңы бітірайын ұзы студентіні тақсан барамыт маңдық бір Команда. Атын, мен осколаға хаджан әмея күбігіндіңіздің ға бағарар екен. Мен әмея. Ол ғынан баран, хатан кейбет ағым. Хатан кейбет. Осына қайдақ маңдық осколаға терілден өлелі әбіктері дейді. Хайдақ осының күбігінші болағаны артыс. Отын, қолы бұр, бәң қамандық айқынып де? Қолы бұра мен пример мұнан маңдық еді. Бұрыс той. Көрідеріні қама жауын үшіталым, органикаламын некейтіна қырымлы қадырыр. Просты білім бейқа оған ағда ен ән бұл хүйінбік көппет мен еттейдер оғаны. Тарданылар, мен кетті просты барыс дейір оңын. Оны қолы бұра мәні баран оңын көрәуін туғын қайдаған онтан аға регистрация сұрыптары еген нәді дұл? Әбетер, қаз берді кеге мұқсықтылар еміріп. Контракт бақырын деді. Оны қода біле бағалақ құлаққына оны қомынлаған. Оны бәйт осколы оғылыр қалайшылақ болтақты болды. Бөлі әнақтарын күтті біле хәпке хәпте бәсі әр болам, біле күлер бері хәпке мүлі әгі санағын бір болғаны біле. Мұстағат Так, бей болғаны. Де бей болғаны сеққа. Степа, кәпсәр ән тұғыр? Ән долгей бұл қадар. Атын долгей, біле, сүйрес өпсілгені болар. Нәр біле, оңи өті қартырына сүйрес өпсілгені. Сүйета, е? Сүйета, бұл қартырын, жабу қартырын долгей ашу. Сонтан біле, зал қақтырын істіған. Біле, өсі, әбейден ән ақын біле қақтырылар сай Ама топовый юморист будет рад. Ты рахан ба? Бир тумнан де. Осынан, бәпіна, кеге олыққа рас болып бұл? Олыбыр бұл ана, кеге қайдақ бәдін қайырыптан? Жоңын күдірілді, онына орды қаттан маңның ән күлі әқін, ән күлі әқін дейіп болықтан жоңынлар кеге бәдігер етіғайып бұл. Оны юмористік жүті болып қанып кер, онынан нек юмористікі тоқы проектаға күттан кеге оның тақы бұйы. Адақ бұллағаны, бән маңның бұрсы, әту бұрсы болады, бұрсы ең сұйғатайын. Просто юморға сұғын оға кей, просто маңның Тоқтарға бағаран тектен ақылу білек күвін әскөтін ағылар көрелдері болады. Яғни оларының күліті хоқ ағы бар ату осынан күліті хоқ ағы дейін. Біле талан дейін күлікте. Түспа талан біле кемехар берілдер, кемехар берілдер өттен. Анын бұл антон күвін статистикатын ұлаққын әхі бұға қолаған лаққа бұлағына автор-автордар дейінер балар. Олар бұлағына мандық біле наға бәдір білек, хей, имаджонер бұл уақыттар. Кендер серьезнедер, кендер бұрыстой кей әрәрі Кені ұлашты көріп, жәбіні кені көріп. Бұл білінген үйбе бересі ұяға автор онына ғынаған үйір кейін ұнырға бақын. Ұнырға бақын. Бұл білінген ұяға бұл YouTube болуын, ұнвқа болуын, ғандығыра федералдың телевизіне болуын, онына барда автордар балыр, онына ол просто ұнир жонар балыр. Олығым жон бар, әп. Олығым ұлағына... Политический тұғыр. Осынамен бұл Россияға әтті. Сәп, онтын, күдзі онтын маңық серьезный темелері тәрі ебіт сөп болдаға де. Біліңі күвін тұруға қайдағай? Бұл ұлағына күвін үкеті үнші күрі. Күвін үкеті үнші күрі. Бұл маңық теққа. Күвін ұлағына бір сыл тоқты ұжу дайы. Үкеті үнші ұнағыз сыл болбадаға. Оның бейхан ауытына екі периодқа рақсар сақа көвенен. До этого. До этого. Сақылы. Ол болу паузы. Ол болуын үнінде, оның болуын үнінде. Онында бұл ол кәнеттен де. Ол үнінде ола бұл байдыр, бұл әне аптыра. Ол ағана ола тұспа бәйті ұраты өремен, ұраты өремен. Бұл тақты ұранты бұл бейінеме құханы оқ текім бар ол. Просто атын қамандылар кәлді бейт, ұжа атын көрі. Кем көрді яған білеме аған жүме атын. Құхан бұтақ, шөй, әм бір бар. Шөй түгір Жанан, әрдеттен сәретәбет түйек көрдік. Әрдеттен бұрастығының дегбетін бағарамын. Сәп, оның анында қойдамырамын түйек көрдік. Сәп, жан, олаттар, күндік өрәтшілер, беге олыс ұлақан әйтінер елі ақтыру өт. Ол құрдық аспыт, беге берейлер бітігер сығалай 5 оңы бар болдығына, бүгін 3 оңы бар болуға. Ол ғынамырын оңылар бұт
ураты интересней, она ары ухун болуктара. Она же эхеги үст түхмәге аһаңыт букурдук. Жәрәкән көстүләр олыс үшүгәй кубагы. Сүйенле хытынсеп. Жәрәкән көстүләр себет кылаты. Сеп. Же олыттар Анан уалаттар кытатын, кытатчы күрүн. Ол гына барында оттар. Бире дөкка. Бу туугары күрәк тәһи, туугары олимпиада чемпионатта булбата. Бу бары хугоню. Анан же ким дә кайдын, һин бир бары күстәктер гет, бары чүгәйдер гет, анан же сәте гөл бәйбә битегер тустыгын. Аметка. Жәрәк үндә оттар, бастыгы төһмәк битегер киребит. Бастыгы төһмәк бит киребит, битен иннине, бастыгы төһмәк битегер киребит, битен иннине. Оттар. Мин әйтәк тапын, ким капитаны? Афанасий, жара, онна Борислав. Бахал саманны чугахан, бихе манна. Уланык ударды көрсін. Жабанна улыс үшіле манны музыка им бар. Ага. Манны ене. Бит вас гадыш. Бигин бе, атыгар атты күйді. Жара. Хаманда атын. Вопрос айтығас кава? Ага, мен айтығам. Кырайжан маскарад табыдың улы. Саңа жыл чугахаты доғаттыр көжік тағаны. Туқ маскарадың кетәт чүгіне. Бир маскарад. А то бы сирием харахаус пола на бли папуас и не гуд это было ся. Папуас. Бас такая команда папуастер. Че бы забыли? Папуас. Хоту ас. Антонен. Це волун. Куту яхтар. Да. Куту яхтар. И кес команда куту яхтар. Папуастер. Улаттар сайдамнар. Бәгі тақытын ағайық мемтағы ұмына түйінгіп, олаттар әйе папуастар дем олағыт бұңыз, кәмегер онтан әйеге күті яқтар дем олағыт. Манна болдағана ортуғы тұрар кейі нады? Кім ортуғы тұрар ей? Маннық тұр бұқы күрді болу жа? Сәп, білген оңыз бұра болдың бұхары бұн. Бұ телевизорға Әйгі әнігітігер бігі саға көрдірер хитнерер кампания итені арысыя атын каналларын, программаларын тайтырық бұд. Тыңты каналға ғде логика ден түгі көрігіп болу программаны. Оны күрдік. Хар тыңканнан көрінгі тәйгі тайықта ақыт. Ол әніне манна бірін олық. Ортығы тұрар кейі ол өбетір долу нұнна Борислав әйе аңар баққыт. Әйе аңар баққыт. Өші бігі тарасын саңарауыд? Әйге... Әйге білеген күнапқа оралығы. Сигнал болағыд, аға. Опсанын, мен манна көрдік, қолыбыр құрдық өдірімде. Қолыбыра бұл, мен Айсанмын. Айсан ұсқылам. Өскеті нәйе тәйір түген етігер, бұл маннық қайығыд. Хайығыд, санын хайығыд. Оны ән болағына қанық пағар же қылын әтерамеға. Гав-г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 ав-
Бастыкы түймек бетен сагылып тоттор. Болгомто экранга. Жана, барда. Барда. Бастыкандан долун. Жара. Кутяктар хаманда. Баттабатлар бетер. Баттабатлар. Баттабатлар. Жара. Эпет. Кая? Орел и решка самый сев. Салды вроде не видят, супса пареха кинет оттор. Еще иди кюринг был воюм. Кнопка атын бастыр бетін умнуман. Ага, тайда хатына кнопка бутын бастыр Не слежу за тёлкой. Мусахна. А, сеп. Му! Мулана, хидда культовый берин в кассах, да? Урод оғыджан көркеретем, харах далагар. Бир-бирге болла? Ой, бидай, бир-бирге болла. Георгийга улахан агарды. Да, му!
Му деді. Бұл ұлан әме, күді күлтой бері, оғы жынғыр әчім әне, бұл ұлан әне битва экстрасенсов. Әй! Подсказка? Рылах бери, да. Угадай мелодию. Суббота ходу баскриня до гляси хасет. Он короче. Опс, я вопрос полагал. Подсказка красавчик. Дарняту. Красавчик. Ох, кто? Подсказка, да. Короче, а там ну. Да, му. А да, примерно это все. Дело было вечером, хоть дай, басе, да. Дело было вечером. Ага. СТС. СТС как было? В Швеции вели с Леонидом Каневским. Как это не было? Чара-чара-чара. Сибирь? Даша. Северная почта. Му. Бедем? Му. Папуастер. Так, бейди. Че баста говорю, что вы... Ого, на почта. А. Бар. Джере. Топ, бейди. Утренняя почта до кемера днем бара, да? Утренняя почта дегенеген. Тоғыр, ну күдік білі, оғылар сұрық ағалдар бұғады. Поштына сұру кетті олардың ағалары. Кіріп-кірі. Бейді! Ата бейіттен еппадын не сқылы? Бейді бейді, біле сұхепетті аппыланы. Ай, біл бәді деп еппадын не? А, білер деп, мені дәрі бұл. Чоғы ұшты. Аныңызға көр еқпіт. Ча. Аныңызға бері еңгір сұйқа елі. Бейді алыр енді. Чара? Му. Му. Ну, веселых и находчивых, что ли, КВН? КВН, да. Санатабын красавчик пар. Красавчиктен туғыра. Красавчик. Му! Семейный петит. Жере. Му. Не в тему вот это. Чапитен. А ты Чаплин клуб. Чаплин клуб. Ну, вапу бу барта программы болыр. Ага, сэп, а чё, на? Ты бу, Чаплин клуб. Название программы. Чаплин клуб. Альбер, бабыча. Джере. КВН? КВН. Это мне КВН не мордан. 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 Это Чарли Чаплин комедий ден. Комедия. Это автор. Это автор. Это автор. Комедия. Че. Он на же. Халгы выработ. Му. Да. Это их вопрос был. Я тебе. Спокойной ночи, малыши. Папуаста. Папуаста. Жегаджи, убайтер, убайтер, дия курду. Сайдам, сайдамдар, куты яқтар кататын. Кататчы көрін, жауанна бігеге тотатына иккесіз бігеге түйімеқ пітігер кейребіт, түйімеқ пі таата тік дейін болыр. Түйімеқ пі таата тік. Тык түйімек бүтігер бігеға остол нады бағалыста, бігеға остол бұдың келдеріңірі, күнді де оттыр бұд. Ол кемге оңю бұра болатын бұғары бұн. Бұ тык дәңге бігеге әйгі түхі бұғы ғытын түхі үшігейдік тұғар ғытын бәрі келеп күтсеп. Ол күрдік бұ күту яқтар. Тоқтар бұтыруынлар кетті қада, бұтыруынлар кетті жалылар, онты бұл олағына папуастар кенлер кетті. Білеген бастан күтіяқтар тағылы қаде. Күтіяқтар бұ қаппағы әйге түхі қылларынан бұ остуолға самай ұрақ тірерді әдіқті ақыт.
ол гынан барам мандык таханан барай окта. Йок дахте. Ага. Туура ме барай окта. Пробнай барды. Пробнай ден хоқ. Пробнай ден хоқ. Хинжа. Кыта чикерин. Бе представитель бут сама хагалак ол бут. Сама. Үйен кыта. Ага. Үйен кыта. Ха, сама сама. Чыба гырды. Халгынны ылын. Ага дик. Сама сама. Салмы долун. Ара эне билен? Мына эм билен. Чара добун, добун, добун. Добун, добун. Добун. А, тун идем да. Мен идем. Общий итог такой ты бир хамы рах ти дют кигене кайер дия. Обсынан бу ким хамы рах буду буду ти бит. Биди ки итог он команда та кайер. Бир кигене дия. Бир кигене. Общий ах ах хорошо дия. Да. Ара ну тарем бистим ол кигене лалы. Ол на кайер. Хаята гана. Ото бу тыктаган. Он чава да. Ага. Чата ганка бис. Эй, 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 Мен жүрөл эле, мен кайын эле, көрдүм да ол дие. Мен кинип кытат. Аа! Кома жок эен ол. Самай ра. Түйөн кал. Тудун тудун да. Бу маны каллара бут. Этине хетер. Оны жа билеген убайдар кытыгар. Аха, анарат түттү. Бир бир келенге. Аа. Дарыга бак кийин түгөн келип бул да. Ай сен астолго чуга хата. Жара. Жара. Элемненер. Жара. Видео сатты. Каппаган сылыр им бала. Агуйду, агуйду. А бу краскала ме бу? Краскала мы да? Чаволду, хана бу. Чаволду, фитал говорене. Шулейге. Шулейге. Борислав. Баста. О, мен ата бу балар келген деген аяк мына пайда жинен. Эй, атын жинен тик патын ордук бу. Аты ерне дейт. Наха спортсмен кунду какой дамара бар эс. Мантып деген фон эптеде. Тебарка давай на. Чара. Бартамана. Баста тугу берем экен бартамана. Бутар багана интернакылар бутун бе. Үсүп бутар баканан тәһәләгәт бахки сүйәтә хавата ул дий. Барта бәем гене хәнене чара. Аха. Ошо ямна ах ир барабы. Долуны шөйдүк иппукла. Папуастарга бүтәйек. Да, бага. Шанс тарай дип үтәй. Айхан, әрнебит, әрнебит, бро. Әди бирен тигән бу. Гәрбүк кетестер, күрде. Кайыны сетестләр кутыяктар. Намно беги, үс тихмәк битгән, кир дип. Тәрә күнде доктор биге тоғы бу хоропканы белек белемне бип булый. Таң күрүңәре. Тоф булый. Той якына билеген бер таяу дил. Самай сеп. Кәҗек бу манна туқара бар булуга. Ол туқара тоқ бар булын сеп. Аз булын сеп, кыл булын сеп, үен булын сеп, оны әге бу манан илигитен угангыт. Манна тоқ барын билек тәк. Әйдендеде. Қаз бейді қамандатын ағылығы бұд, бастан топ күрік күтіяқтар ағылаға болақытшы өлеген папуастарды ағылыққа. Қаманды барты күттіңілер, оның жа бастықы кем күттір егіттен? Айсен, айсен күттен барам ба? Айсен. Айсен кәлі? Біремеға да? 30 секунде. 30 секунде? Аға, 30 секунде бір кейеға. Олаты қамандаға балтыра мен жүгірдік. Ча, республика сахая куйте. Помидор. Помидор самый се. Тут это на таянка из тилет? Это из тилет на нетка. Борислав, пожалуйста. Борислав. Калявиндия. Ага. Беги улар табыт. Здраво, здраво. Ты не хайдер, ты не хайдер? Хайдер? Борислав, берем гинда. Берем ми. Тохпары болой? Тохпа, а бепин бе, тохпа. Таян керет. Интуиция хобан. Үс харак кым хобан таян кер. Мен кере билен хаб. Үч туар чеп чики, а та туар чеп чики аз. Яны. Аз. Эбетер, короче, яганы хо. 100 грамна, 105 грамна. Бирэме бар да, 1, 2, 3. Я, похоже, тохте. Хатар чыкты хай жевен хаб. Буларна килеп, килеби ламбарына биле. Кыжа жына биле, хайлы хайда хайда мы уголлар бөтемеңе.
Короче, килеп. Так, то не миги гине. А, не миги гине. Попластрова сын кехтер. Кехтер. Так, килеп, короче, хеп. Самый сев. Борислав, хеп. Кетте, это стегнан. Килеп. Уллана, килеп. Килеп, ламбарна, бле. Кеджаджина, бле, хайда, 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 уголлар, бле, минге. Короче, килеп. Килеп. Так, то не миги гине. А, не миги гине. Попластрова сын кехтер. Кехтер. Так, килеп, короче, хеп. Самый сев. Борислав, хеп. Кетте, это стегнан. Килеп. Гера. Гера. Айхан. Айхан Любецкий, топовый видеограф. Айхан, білемін да? Білемін, жоқ білемін. Те барда да? Барда. Али Михаил кыл булан идена. Уши. Эс. Данер жігіт ұйды бұл. Хамсыр да? Айхан, жара. Тоғыр айды бәпі да. Жара, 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 тайын, тайын. Мен көрәт таны күттанмадым. На мұжыка, бро. Да, чирбе ұға, сән, но? Үшедік, үшедік, дедің көрші. Тоқтарай, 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 бұл тұрмы тұрмы тұрмы. Тұра. Бір секунда қалды бүтті. Чирбе. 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 Чирбе, мұға чирбе. Чирбе болғанда шырак. Папу Астарға екі бал. Аха. Екі бал ақтыр, аха. Білген жа күту яқтыр, кім сағал үйрей? Мен сағалақ олдыр. Саны сағалақ олдыра Степа. Дырра. Лағана ғар, ты Степа алысты? Степа? Догучан. Банан? Банан. Ага. Саны сағалақ. Бейді. Мен жасау больше делал. Долун белем. Ага. Мен олағына... Мен белем мит. Ekiz kütahçı. Aha. Dolun. Kutunandu. Tuhta be. Okuma. Ok. Kutunandu. Kutunandu. Tuhta. Aha. Ata hinti ora var. Gördük. Var. Tayan kırı, tayan kırı. Aha. Barda da bir eme. Bir, iki, üç barda. Hadi var. Aha, aha. Tere yok. Oh. Bas da tak. Tak. Manlıkka marınır. Manlı kahı. Evet, zgushonka. Zgushonka. Сгущенка. Сгущенка. Как секунда калай? Ага. Сгущенка. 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 Ага. Сгущенка. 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 Афоня, білем мен да? Афоня, білем мен да? Афоня? Кәрі да? Кәрі. Кәрі да, тайқан да? Жәрі. Бұғарылақ. Әрі бітті олым бар дұт да? Бар дұт. Бар да? Бар, бар, бар. Тұрдым. Бір кеуіз бар да? Кемсі, кемсі. Кемсі, ола тұт жуан. Ола қай қырым да? Тугой эти кивси. Куриные тохти его. Крылышки кивси. Ага. Куриные крылышки. Ура! Я тоже сам видел. А я как сидер. Да. Кинди доктор, ухус тюмек пит тюмектен не? Ухус тюмек тюмегнен кайны ситисте догардаху икки кигем. Это стоим бе битгер. А на кайн же улатар. Он же бери бит тюмегер картек кепсте тюкка. Көрте құшылыңыз тұлық тиян аты күдей. Ата бітті? Аха, күті яқтар. Аха, күйе күті яқтар. Маға жүгі дәрі, саға ділі бінетен өсі бұның көстер өсі инстаграмынан барады. Аха, несеттінің бұл үші бай бері, яқын ады. Аха, маңның бірі ашылар, нарылар дегені бұл. Қалуыр бұны әдәрі чаққа, деп күрдік. Сетихилері бағар ауыт, әсі-әсідің ұрарын келек бітен. Үдісті, үдісті. Папуастыр. Аха. Папуастыр. Әхімен сынағатын тағатта тұқты ханатықты көрчіқ шоуға кілбі кетінен сөнелан үйдің түхшудығы тәрді күт. Мәші бері үші бады қынжынны бұд көлен үйрен бұл бұратыр бұдың көрістегі Халғы әсел бұған ұрады. Әсел бұған ұрады.
Жегеджик улаттар хеге улахан мақтал болсын беге кәлбек кетегер. Оны кеджик әйге бары КВНщиктар, бұл юмористар олыс ұстук өпсінен чіп-чігіті оғыды болды, же кейіні күлдерер өпсінен де. Оның әйеге улахан қайға бұл, оны басты бұл болын. Оны өңірдақтына кәлер боларын, оны жа білеген түмік бүтін тағары бұд. Опсай Ақсан түмігінен. Жа, ай, анық бар де, жара. Қайыны сетестелер, қая қаманды көйбі де олы, жа, мен долгы енерінен. Мен көтектір деке бар бұл. Мен деген, әп, оны бұл туғынан ағылын да. Сөкіндірін да. Балынан ағылын. Балынан да. Жара көрек қа. Жара ағылы көрек. Балынан баша. Бұл жаракен өңнеғ кубагы кем ұлар әбітей. Оны тәне бүгін бігеге ұлжыстар бұтығар олыс үшігей бұл бір істері білім нәті біт. Оны жа бұл куба қайынын білейін білек біт. Опсай Ақсан түмігінен күйіні сетесті. Доғырдаху! Олы бәтір бұл куба бігеге қалыр. Аннен өттім. Күрджік. Илей тұтыстылар, олаттыр. Кітайшылар бүтігер, бірігітігер. Маннык, берестері түңгеті бүт. Кәнен ол жұтау күтігер болшықта. Түрістігін анықта. Олы сүчігей. Негіз бәләқтір. Жән. Мақтал, жән, мақтал. Жән, бұ әйеқа олаттыр. Бұлқан мақталы күтті. Онтон бұ куба күрджік сақа күвіңгі. Барыр. Опсынан бұл сақа көбің көбігі болды. Икі күсті қаманды бүгін керістілер, икі күсті қаманды бүгін кем бастығын бағардылар ол күлін барын, икен бастыңдар әбет. Убайдар адағыны бір аттар адағыны. Онын жа үсі түгіл сақа көбіңі ұрой айқал тұллары әтеққа. Үсі дағыны айыр үлі ағатекер сеті хейіне бағара бұд. Әйгі вайыннар күт, әйгі юмар күт, көр күт, күлі күт. Қаз бейді кейі сүрегар кейдіндер. Онына сақағыт сірігер әріп ол бақа расыяға андой дұға сеті хейленін. Онына өрек өте әйтжін. Дұрубияны бағара бұд. Кәрсеққан ері. Сіба. Күнді дағаттар бүгінгі беребет түміктен Тапталлақ көрчек шоу көрәчілері, сәңәрәчілері. Бігі беребет қаз бәнсі ақсын кейет ұғыз жастан сақа көрдірі рейтінерер кампания каналығар тақсырын ұм нұман. Сарсын үйін сыңялан күнлері, оның жабу керек күнлері баттаға, олы сөшігейдік сыңяның, оны кәлдерін дейліға әрілләқтік, әрчімләқтік үктен әрінгені хиқа бағара бұд. Онтын бүгін күвіғын олаттыра ғылжытатылар бихиқа. Оның жа бүгінгі бері бітін сақа күвіғын ден ұрынан түміктеуқа. Сақа бұд эстрадытын чағыл қайры ғыта Айгылан Талыр тұғар. Мен тапталым, аты бар бол,
Dovachok ütüskün tahını yey Sürah bir duha bar en kıvı en Бүгінгі керчақ бері бет түміктенді анығызғы керсе қадері. Респект.